Opinion, entrevista ku pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Hey, Shonan tur kon ta? Felis anochi personal aki na Hulanda i un bon tardi personal na Kòrsou. Wèlkòm, bon bini serka nos aki riba bo plataforma Entrevista ku kontentu ku nos por ta den bo kas un bes mas. Kontentu ku nos por ta den serka esnan na kantor, otronan ku ta kore outo, kòrda nos pidi bo semper, si bo ta kore outo no bo ta vòlg nos, bira bo telefòn abou Mo ta worde djis scucha e audio numa, bo tin cu sinta wak nos. Mi no a ni feita que mi no sinta wak mi awor aki no. Ey, um, nos ta masha contento cu nos por ta haci e programa aki un bes mas pa bo. Prome cu nos cuminsa, laga mi corda bo cu aki rato dies or di Hulanda, cu ta cuator na Corsou, nos coleganan Sharmil y tambe Ro, uh, y tambe Giovanni Rowlands lo tin e programa The Shining Light hunto cu e gran cabayero Jurgen La Cruz. Nan do, of na e lo ta invitado cerca The Shining Light. No lubida, sigui e programa aki lo ta sumamente interesante. Mañan cu Dios kier, nos lo mester tabata tin Pastor Remy Juliet, pero esey no ta e caso mas, debí cu Pastor Remy un griep a dal ey, ta na Hulanda aki tambe. Perdon, un griep a dal ey, ke men di e nos a script mañan cu Dios kier. Pero mi tin corda bo si, en bes di mañan anochi, E ora nan kustumbrá aki na Hulanda, mañana di mes Luigi van Eijten e ora kustumbrá aki na Hulanda i tambe Kòrsou, pero mañan mèrdia, no atardi di Hulanda, kuator dje tardi, kuator dje tardi ta kiko? Ta dies ora di meinta na Kòrsou, nos lo bai tin un transmishon direktamente for di Den Haag, Tweede Kamer, i nan lo bai tin un vaste komisi di Koninkrijkse Relatie den Tweede Kamer. Nan lo bai trata e parti tékniko di coho i tambe AFT, ke men di coho i tambe Aruba Financieel Toezicht. Mañan tin un tèknische briefing. Esaki ta públiko, konsekuentemente nos ta transmití esaki pa bo mañan ku Dios ke. Ke mende nos ta rekompensá e programa ku nos ta tin normal den oranan djanochi ku esaki pa bo. Mi wak ku bo t'ei, tur esnan ku ta kòmbersá, diskutí, dialogá riba koho, shownan ban skucha mañan pa nos sa ki nos ta papia di dje. Um, m'a mira masha hopi kos mes a pasa awe riba Facebook relashoná ku, entre otro, deklarashonnan di señora Larmonie Cecilia. Hesus mi ta kontento ku nos ta den un pais demokratiko ku nos tur por duna opinion. E kos ei ta masha, masha, masha bunita mes. Mi ta spera nos por bib'é sin bira enemigu, sin bira bai na malu ku otro, pero keda biba e demokrasia mas tantu ku nos por posibel, shonnan. Um, i den kuadro di esei bo sa ki bo ta papia, ki bo ta diskutí, ki bo ta bisa i no bisa. Mañan ku Dios ke nos ta transmití pa bo e tèknische briefing di coho i tambe AFT ku ta den komishon di um, um, asuntunan di Reino i mas ku klaro relashoná ku señora Van Huffelen, diferente preguntanan ku Staten tin pa señora Van Huffelen. Ey, pa awe nos ta bai kombersá ku direktor di Selikor. Um, mi no tine online, nos a logra haña via telefòn un situashon tékniko ayanan ta pone ku nos no por hañ'el online, pero nos a disidí ora ey, ok, ban numa via telefòn, pasobra mi ta kere ta bal la pena mirando ku a dekretá e aña aki komo aña di limpiesa di Kòrsou. Ami lo ke kòmbersá algun biaha ku Selikor den e aña aki pa asina nos por yuda stimulá nos hendenan pa tene nos pais limpi. E koi ta hopi importante, ke men di awe nos ta kuminsá kòmbersá sigur ku señor Wesley Kook, e ta na liña kaba, anto durante e aña aki lo mi ke papia un par di bia mas, sea kuné òf ku otronan di Selikor, riba tenementu di Kòrsou limpi. Señor Kook, kon ta ku bo? Felis atardi pa bo na Kòrsou ei. Sí, felis atardi, felis anochi pa bosnan ei bandanan. Señor Kratz, kon ta ku bo? Aki banda nos ta bon, manera bo mes sa kaba. I nos ta trahando duru pa nos bai dilanti i ta mihó kada dia mas i mas. Sí, sí, ta sigur. Mi sa mi ku bo tin un par di aña sin tende di otro. Korekto, ba disparsé, pero nos si a keda kinan. Bo si, no, si, si, esei ta berdad, esei ta berdad. No, pero bo sa ki ta pasa hopi bia tambe, ora kos ta bon no se tende di otro, ora kos no ta bon no se tende di otro. Jammer genoeg, no si. No, pero un parte, un parte bida ku si ta sigur men. Korekto. Konta, konta ku Selikor. Mane m'a bisa ora ati e minister a anunsia ku e aña aki ta aña di limpiesa di Kòrsou. Mesora m'a kòrda riba Selikor. Konta ku Selikor. Korekto. Mi ta kere meskos ku bo, ora bo papia di limpiesa òf di shushedat, bo ta kòrda outomátikamente riba Selikor. I esei ta ta normal, ta lógiko, pasobra Selikor ta un ròl hopi importante den henter e esfuerso ku akinan na Kòrsou nos ta hasi pa no solamente limpiesa, pero ami lo kue mas amplio, nos ta purba na manehá i dominá e problematica di shushi y shushedat na Kòrsou. Nos komo kompania ta e kompania di gobièrnu ku tin e enkargo ei, pero esei no nifiká ku nos so tin ku hasié, pero en todo kaso nos tin un ròl hopi importante pa hasi esei, anto nos ta purba di hasiel den e, por bisa ku e medionan ku nos tin, di e manera mas profeshonal posibel, anto ku un bista, un mira riba futuro, ku un mira riba e responsabilidat ku nos tin ku karga, pero tambe e resultadonan ku nos ke logra. Mi ta bai, promé ku bo hasi mi e siguiente pregunta, lo mi ke tòg ku bo permit bai un mas amplio den nos tarea, pasobra loke ku mayoria hende ta mira ta e shushi riba kaya, anto hopi bia e pregunta dikon no ta rekohé e shushi òf dikon nos no ta evitá pa e bin riba kaya. Pero e problematika di shushi i shushedat ta hopi mas amplio ku nesei. E ta kasi bo por bisa un problema di komportashon, un problema di di konsientisashon, pero e ta tambe en grandes rasgo e karakteristika, e ambiente ku nos komo isla tin, ku nos ta biba den dje, anto e patronchi ku nos tin pa, por ehèmpel, kiko nos ta kumpra, kiko nos ta kome, kiko nos ta bisti, kon nos ta anda ku ku ban bisa materialnan, anto al final kon bon òf mal ekipá bo instanshanan ta pa deal ku e shushi manera ta wòrdu produsí. Nos komo Selikor tin bintisinku aña komo kompania ta dunando bo misa servisio na esaki pa e fasilidatnan en todo kaso ta optimal pa tantu hende por deshasí di shushi, pero di otro un banda kaminda ku nos mes tin ku sali i rekohé shushi òf duna enkargo na bisa otro instancianan pa nan recoge shushi, nos ta purba di haci esey mas efectivo posibel, pero esey no kita afo cu e ta keda un problema complica anto grandi. Si. Awor, bo esnan den bintisinco aña ta haci ele. Señor Kook, ta tin un momento den e bintisinco aña cu bo ta bisa cu no sta satisfecho cu e trabou cu Selikor ta duna pa cu pais, dus e pais tabata limpi? Bo sa, lei bisa esaki, e ta un un proseso kaminda bo ta mira ku hopi biaha ora bo ban bisa hasi bo esfuerso anto bo invertí den sierto akshonnan, bo ta mira e resultado, pero di otro un banda ora bo wak e proseso den su totalidat, mi ta kere ku awor aki nos ta mas leu den e proseso ku nos tabata ta bintisinku aña pasá. Ke men di tin progreso, pero di mes tin momentopnamesnan tambe. Anto e momentopnamesnan bo ta mira nan, laga nos bisa popularmente bisa, bo ta mir'é riba kaya. Bo ta mira e shushedat visualmente, pero ora bo wak ke nos ta papiando akinan no di un problema ku ta ku tin di aber ku kùp ku bòter riba kaya. E problema ta mas bien unu, e kantidat di shushi ku ta wòrdu produsí sea ta pa aña òf diariamente pa kada un persona òf pa ban bisa kompanianan i industria, e ta un, e kantidat, anto e otro un problema ta e kalidat di e shushi ku dado momento bo tin ku deal kuné na un manera responsabel pa e no bira un problema òf un molèster pa otronan. Anto e kombinashon ei ta pone ku tur dia di nobo bo tin un reto, pero tambe tur tur segun bo ta progresá bo ta haña mas eksperensia, bo ta haña mas konosementu, anto asina bo ta purba di pa bisa dal un stap mas dilanti. Nos konosé, manera bo bo pregunta ta, en bèrdat nos konosé periodonan ku bo a bisa ora nos a lansa diferente akshon di limpiesa ku bo ta mira e resultado dis despues di e akshonnan ei, pero manera bo bo floha òf si e akshonnan no sigui tuma lugá òf si e no ta un manera struktural permanente, bo ta mira ku e shushidat ta bolbe lanta kabes atrobe. Anto mi ta kere esei ta e reto di mas grandi ku nos tin ku haña un fórmula kon no solamente nos ta bai hasi limpi pero ku nos ta laga e áreanan, vooral áreanan públiko, keda limpi tambe. Sí, sí. Bo sa, mi ta na mi wak si mi tene na man akinana, mi ta bai kompartié ku nos oudiensia. Akinan na Hulanda, por ehèmpel, nos tur sa loke ta pasando awor aki na Ukraina, henter e situashon di Ukraina i nan tin efekto riba e situashon di gas pa Hulanda i tambe otro partinan den mundu. Anto Gobierno Hulandes a lansa un campaña, mi tin cu bisa Flor mi tabata prepara pa mi por entrevista bo, m'a pone esaki na man, lastimamente cu awe no por mira e awor kinti cu mi. Nan a lansa un campaña, nan a lansa un website cu yama Zet ook de knoppen, de knop om, sorry, Zet ook de knop om punt nl. Anto riba e website aki bo por haña diferente tips, bo ta haña un caminda bo ta haña tips, bo ta cana diferente tips ta mustra bo cu bo termometer por ehempel mester na diesnuebe graden, Esaki ta yuda bo spaar 200 euro pa aña. Bo mester baña maximal 5 minuut, ta yuda bo spaar 130 euro pa aña. Bo verwarming den ruimtesnan, nan ta bisa bo tambe, of verwarm solamente e ruimte ku bo ta den, ta yuda bo spaar 550 euro pa aña. Asina ta sigui bai. Pero mi ta sinti falta di e kosnan aki di parti di Selikor pa por mustra i splika ku ey, esaki ta ku nan ku mester tuma lugá di forma ku por tin un pais mas limpi. Selikor den su tareanan ta pa konsientisá tambe? Sí, pasá nos ta hopi konsiente ku dado momento e pueblo, e siudadano tin hamber pa informashon, nan mester di informashon, anto informashon riba tur tereno. Tantu informashon riba pa bisa e servisionan ku Selikor ta brinda, pero tambe informashon kon kada hende individualmente por kontribuí, sea dor di hasi uso optimal dje servisionan òf nan mes bai om ku shushi na un manera responsabel, mas responsabel ku nos ta mirando awor aki. Anto loke ku ta e realidat ku Selikor tin di haber kuné ta ku kontrali na otro paisnan ku bo menshoná na Europa òf paisnan mas avansá, nos ta konfrontando ku un grado relativamente abou di konsenshi akinan na Kòrsou riba andamentu ku shushi. Anto esei e por ta zona un tiki duru, pero e ta e realidat ku nos ta biba den si. Nos prioridatnan, hopi bia nos ta duna prioridat na otro kos i nos no ta duna ni e, ban bisa, e atenshon, pero tampoko e balor pa bisa wèl di boso kiko, ban atendé ku entre otro sea ta kon bo ta anda ku shushi òf ban tuma molèster pa nos anda ku shushi otro manera. Òf ban por ehèmpel, ya, saka benefisionan òf evitá a lo ménos di usa produktonan ku ta fafelu, ku ta dañino òf ku ban bisa ta okashoná hopi molèster den nos medio ambiente. Ta un, un, ya, bisa, mi ta bis'é fásil den un palabra, pero e realidat ta ku Pa bo logra un konsenshi haltu, bo tin ku, por ehèmpel, en bèrdat manda e informashon, pero bo tin ku mand'é di un manera ku e ta wòrdu digestiá, anto e ta wòrdu tumá na serio, anto ku dado momento hende ta bai over na kambia aktitut òf apliká loke ku bo ta pidiendo. Anto esei ta un proseso, den nos realidat na Kòrsou akinan e ta un proseso hopi difísil, Pasobra banda di e problema di shushi, naturalmente tin mas problemanan ku hopi di nan tin di haber ku e e sistema socio-economico, pero ku ta pidi atencion di di nos tur akinan, anto ora bo tin ku pone tur e problemanan ei riba un liña, Hopi bia ta es problema di shushi ta score na ultimo. Men di nos un tin e e e e atencion of e e e urgencia necesario pa nos en berdad logra di ban bisa dal un stap bai dilanti anto caminda cu nos tin un grado halto di consenshi cu nos ta pone cu nos un ta usa cierto artefactonan of nos no ta cumpra cierto artefactonan Òf ora nos kaba e usa un artefakto mes, nos no ta zwaai pafó riba kamindanan públiko, pero nos ta hib'é na e sitionan kaminda nan mester ta. Einan e retonan ta, anto nos ta trahando pa nos yega einan si. Ok. Kon ta ku material di Selikor? Bo bo bisa pasobra Selikor tabata un di e e kompanianan di gobièrnu ku nos mester por nos tabata tin basta respet pa Selikor pa loke ta trata material, Selikor, UTS. Tabata kompanianan ku bo por a konta ku nan den den servisionan ku nan mester duna. Kon ta ku e situashon awor aki? Bon, e situashon e ta aseptabel, e no ta asina ku e ta deteriorá, pero en bèrdat si nos a kai un tiki atras den e, ban bisa, e plan total ku nos tin kaminda nos ta invertí anto remplasá vehíkulonan ku a bira opsoleto pa vehíkulonan nobo. Esei último añanan nos a kai un poko atras den dje, pero ya nos ta hasiendo e e inhaalslag kaba pa nos korto tempu nos ta bèk na nivel, pero esei no ta no ta un preokupashon muchu grandi. E lokualnan ku nos a bin ta hasi último tempu tambe ta dirigí nos invershonnan riba e manera hulandes nan ta bisa standaardtechniek, kaminda ku bo tin hopi bo bisa teknologia i inovashonnan ku ta drenta riba e área aki, anto Selikor tambe ta wak mee i nos tambe ta kaminda nos por chip un tiki, anto nos tambe ta hasi uso i brinda e inovashonnan akinan na Kòrsou. Esei djis bai bek, si bo ta kòrda ántes kon nos tabata rekohé shushi di kas den barí ku saki plèstik ku ya plamá abou den saku den karton. Ya pa años kaba e ta sosodé nèchi den kònteiner, kònteinernan ku wil, tur hende tin nan mes kònteiner na kas, nan ta A cuida esaki, nan ta nan ta presente riba dia cu Selikor ta pasa pa recoge shushi, ke men di un adelanto hopi hopi bunita. Mescos ta conta tambe pa otro ban bisa servicionan caminda cu comerciantenan por ehempel tin hopi shushi, ku nos tin un arsenal di material ku e komersiantenan por usa pa brinda i entregá e shushi den dje na un manera nèchi, responsabel, medio ambiente. Anto nos ekiponan tambe por na un manera moderno sirbi e medionan aki. Anto asina nos ta ke tur bai sigui invertí i bai dilanti. Tin algun teknologia ku ya nos ta tin gana di introdusí nan. Ora bo menshoná e draai ekonopi, mesora m'a relatá esei na e energia ku shushi tin, e balor energétiko ku e tin, sí, anto ku mundialmente tur hende ta bezig ta wak i teknologianan ta birando mas asesibel pa bo por saka e energia aki anto us'el pa kosnan pa finnan de todo, finnan hopi hopi efectivo i nuttig. Nos tambe na nos turno ta evaluando esei, anto ya tin algun reto ku nos tin ku surpasá, pero mi ta kere tin hopi konosementu riba e área aki ku puede ser den futuro, futuro serkano, nos tambe por bisa ku nos tin nos proyektonan kaminda nos ta. Si nos por cambia e loke cu ta mustra ta cosnan sin balor ey, cambia nan pa materia prima, anto asina ey haci uso di energia berde. Wesley, mi tin cu bisa bo cu bo tin cu nami dies minuut mas dje ora cu nos a plania pasobra mi tin avalancha di pregunta cu ta biniendo den mi direccion aki. Mi WhatsApp ta birando blauw di preguntanan, mescos tambe riba live tambe. Nami cuminsa un rato. E historia aki mi sa e dje, ta un primo di mi, Remy Bernabela ta, e kabayero di The Pit Smoker. El a kogi ta un historia di kasi dos aña, imagina bo no, dos aña pasá no, no mi wak, pa mas sigur, si dos aña pasá e kos aki a pasa, anto awor e ta pidi mi e pregunta aki. El a yega na Malpais, el a tin un kalakuna ku e mester a kushiná, despues e kalakuna no tabata shen shen, el a disidi ku no ta kushiná mas pa su klientenan, el a yega pa tira e kosnan aki afó. ku ta mas o menos dos minuut for di su kas. Ora el a yega na Malpais, nan a bis'é no, e no por drenta paso e no tin su ID huntu kuné. Awor, den un tempu moderno asina aki no, un ID un por stroba un hende di tira un shushi afó. Si òf no? Bèrdat. Si, wak, nan ta bisa ID, pero e punto ta ku mester registrá tur hende ku ta hasi uso di e fasilidat. Anto esei ta pasobra ku dado momento nos mester registrá, nos mester keep record di tur hendenan ku a bini, pero no solamente hendenan ku a bini, pero tambe ki material nan a trese i den e kaso aki e ta na stashon di transbordo, pero na landfill por ehèmpel nos mester tin tambe bon indiká ki dia, na unda i ki tipo di shushi nos a depositá na landfill. Landfill, kontrali na lokual ku hopi hende ta pensa, no ta un sitio ku bo ta yega basha shushi anto bai. E ta e ta un un área kaminda bo ta prosesá shushi, dado momento bo ta tap'é shushi bèrdat sí, pero ta un área ku bo mester keda monitoreá, anto bo mester tin bon registrá pa si por si akaso den futuro tin un problema ku bo por bai dirigí na e problema anto trata na solushoné a basa riba e informashonnan ku bo tin. Mi ta komprondé i hopi bia den kuminsamentu e ta asta mustra un tiki asimpátiko, pero e petishon ta pa bo identifiká bo mes debidamente ora Awor bo ta hasi nami uso di e wak, fasilidat. nami wak si nos por yega na otro. Ami kinan den e dòrp, mi ta biba kinan, nos tin dos kaminda ku nos por tira shushi afó. Mi ta haña tur aña un pas, no, tur aña no, sorry, ora mi biba kinan mi ta haña un pas di mi gemeente. Mi ta kore yega ku e pas aki na e, nan mi yam'é na e e landfill di banda di mi kas, nan ta scan e pas, nan ta bisa mi so pa aña mi ta haña ku mi por tira afó binti euro segun mi, sobra mi tin ku paga. Nan ta bisa mi a sobra tantu sèl riba e pas òf mi sa mi bo tin ku paga. Den mi kaso kada bes mi tin ku paga pasobra mi ta tira hopi shushi afó. Asina ke mi no mester mi ID ni nada, ta gewoon asina i ta bisa mi ok paga e kos, paga dos tres euro mi ta mi ta tira mi shushinan ku mi ke tira afó. Nos por bai por ta riba un sistema mas fácil, mas mas vriendelijk pa e cliente, modo ku ku ta kuminí Selikor tambe achteraf? Korekto, sí, ke men di ta den direkshon nos ta bayendo tambe. Ke men mi ta konosí ke sistema di pas ei, pa kasualidat nos ta papiando ku e e leveransier ku ta entregá nos container, ya nos tin gran parti di e containernan komersial. Di chip kaba kaminda ku kada un container ku ta pertenesé na un kompania òf na un adrès e tin su chip den dje ku nos por sigui e container i tambe e truck ku ta duna bisa e servisio na e container ei tambe por registrá anto asina e sa ki dia ki ora e informashon ku a bisa ora ati ku nos tin mester pa nos bedrijfsvoering eseinan nos tambe ta bayendo ku gran paso den esei. Pero bo tin ku hasié tiki tiki. Bo no tin e kapasidat pa por di un dia pa otro, manera Hulanda tine, apliká tur e posibilidatnan riba e parti digital aki. Pero nos ya a hasi progresonan grandi. Si mi bisa bo un kos masha simpel, te ku un par di luna pasá, ora bo entregá bo shushi na landfill, Ta p'esei nos ta pidi ID pasobra nos ta registrá bo bishita, pero despues di tempu bo ta haña e faktura na kas kaminda ku ta bo ta haña e relato kuantu bo tin ku paga. Awor aki nos a outomatisá e sistema di tal grado ku ora bo yega bo ta registrá pero mesora bo ta haña e faktura anto bo por paga einan mes tambe i bo por paga ku bo bo a bisa bo pas di bankomátiko bo ta swipe anto asina ei bo uso a wòrdu a wòrdu kanselá pero Atrobe ta paso pa paso nos por haci nan, anto un di nos siguiente proyectonan ta netamente locual bo a bisa ey, cu nos ta introduci un pas caminda cu bo ta piando of bo a usa e ehempel di landfill of stacion di transbordo, pero e por ta tambe un container den bario, un container caminda cu por ehempel complehonan di cas ta aglomera, anto cu ora nos tin un facilidad bou di suela, un ondergrondse container, cu e habitantenan di e area ey, cada un tin nan mes pas, anto nan ta, cu nan pas nan ta eri habri e container, deposita nan saco shushi, anto e uso a wordo tanto registra, pero a wordo permiti tambe cu e pas digital ey. Nos ta trahando riba esey, ya nos ta consciente di dje, pero na trobe ta un cuestion di tempo si. Awor, e ta, ora bo bisa cuestion di tempo, e ta e exigi mas o menos un, un inversion. E inversion ei Selikor lo por cargu'é of tin mester bai tin mester di gobierno pa haci esaki? Sí, lei bisa esaki, nos conoce cliente, te meen di, nos conoce diferente grupo di cliente, anto, por ehempel, e, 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 e sector comercial, nos ta ofrece tipo di innovacionnan asina aki, cu ta exigi en berdad un tiki inversion, Pero hopi bia e invershon ta wòrdu partí ku esun ku ta haña e servisio, pa lokual ta e parti di infrastruktura e mes ta invertí den dje, anto e parti di di instalashon ku ekiponan nesesario esei Selikor ta invertí den dje, anto ku ya simplemente na final riba un base regular e kliente ta paga pa e servisio segun e haña e servisio tambe. Esaki awor aki. Nos ta konsentrando bèrdat si mas tantu riba e parti komersial, pero nos tin kombersashon kaba andando ku instanshanan di, ban bisa, di di kasnan manera Fundashon Kas Popular i di gobièrnu pa wak kon nos por trese tipo di fasilidatnan asina aki den bario serka di e nukleonan di kas pa asina nan tambe tin un servisio bo por bisa 24/7 anto ku nan propio ban bisa yabi pa hasi uso di e fasilidat. Ok, na mi wak un rato asina ki nanan. Dikon Selikor no tin un scheiding verzamela, verzamelplaats na entrada di Selikor? Manera ku ta hende ta por dump nan shushi separá pa recycle. Boso ta hasi esaki na na landfill i nan kaminda ku por recycle shushinan? Sí, nos tin un transbordo grandi, nos tin e Milieustraat, un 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 área kaminda bo por trese bo bo shushinan separá, anto bo ta pone nan tambe den containernan separá. Esaki no ta e intenshon sí, pasobra e tin di haber ku e kapasidat di e containernan, no ta e intenshon pa volumen kantidat grandi wòrdu tresé, pero mas bien pa ban bisa usonan doméstiko òf sizenan medio ku bo por yega, anto bo ta skohe ora e container òf e frakshon di shushi ku bo tin, anto bo ta pone separá. Un un remarke mi tin ku hasi si atrobe ku hopi bia ora nos ta papia di separá, e usuario ta mira e fasilidat ku e por bin trese su material separá pa nos hasi uso di dje. Lamentablemente ainda nos no tin e e e e e posibilidat i e opshonnan ku una bes nos haña e materialnan separá ku en bèrdat nos por recycle nan òf usa nan pa algu útil. E ta bai e ta dependé un tiki di kada material pero por lo general nos no tin e posibilidatnan pasobra simplemente lokalmente tin masha poko fábrika ku ta hasi uso di e materialnan anto manera materia prima. Anto di otro banda e uso di e materialnan pa algu otro e ta e ta hopi limitá. Meni no tin inisiativanan ku ta pidi bo materialnan di gran eskala. Konsekuentemente e rei e materialnan ku bo a tuma ei ta keda pará anto wardando riba ban bisa un afnemer, hendenan ku ta interesá òf ku ke kumpra e materialnan. Anto esei ta un ya ta un ehersisio ku nos ta hasiendo pa nos por logra mas éksito riba esei, pero mundialmente esaki ta algu super difícil awor. Ya, mi ta komprendé. Na mi sigui wak shona, mi ta bezig ta kènt un tiki den WhatsApp, un tiki den live mi wak e preguntanan ku tin. Silikò tin trahadó di shushi riba kaya? Boso ni esaki ainda? Nos Sí, wak, nos tin, nos ta konosé e trahadónan ku ta bai kas pa kas rekohé shushi na kas. Nos tin esnan ku ta rekohé shushi na empresanan. Anto nos tin trahadónan ku ta tene nos nos sentro di siudat limpi. Anto eseinan si ta eseinan ta komand'é bo riba kaya. Sí, nos tin un kantidat di trahadó ku tantu den Punda i otro banda Tur dia di nobo, práktikamente di for di mainta trempan te anochi lat, ta konstantemente manteniendo nos sentro siudat limpi. Ok, na mi wak akinan un ratu mi ta bai trobe den. Por esei manera ta referí, por esei manera ta referí si pa mas bien ban bisa den barionan. Algu ku nos konosé tambe, nos vianan prinsipal, nos kayanan ku ta hopi, hopi usá, eseinan nos tin un programa ku konstantemente nos ta kap rama, anto piki shushi pa tene e vianan prinsipal limpi. Anto den bario mes nos ta purba na drenta un bia pa aña den tur bario, anto duna e bario un limpiesa rigoroso. E dos último aktividatnan ei, último dos, tres pa tres añanan, a haña un retraso enorme pasobra en berdad e fondonan ku nos tabata haña di parti di gobièrnu pa hasi e trabou ei, e fondonan ei a minimalisá di tal forma ku nos mester a wanta ku e trabounan ei un tiki. Pero mi tin ku duna bo un primisia ku netamente awor aki nos a haña e e Toezegging di gobièrnu ku pronto nos ta bai risibí e fondonan bèk. Anto de fakto ori nos a kuminsá hasi preparashonnan pa otro siman nos ranka sali anto kuminsá limpia e vianan prinsipal atrobe. Segun e fondonan ta drenta nos ta bai drenta den barionan tambe. Ok. Awor papiando di fondo, e diskushon eterno ma te asta reta e minister aktual, pasobra mi di kuné, m'a menshoné ken tabata tei, ken tabata tei, ken tabata tei. No a logra atendé e asuntu di e famoso 35 eldu ku ku Aqualectra ta kore ku mester bai pa um, Selikor. El a el a bisa mi watch me. Asina di ku mi watch me. Paso e si ta bai regl'é. Awor kon leu esaki ta kanando, kon importante e 35 eldu ei ta pa Selikor? Wak, ta un diskushon eterno, anto un diskushon nan ta bisa hurídiko di di sabinan ku ta interpretá e lei di 35 florin na nan manera, pero si bo wak e gewoon na nos manera di di pens'é di mir'é, aki na Selikor nos ta bisa na manera di hende bobo, e 35 florin ta 35 florin ku Selikor mester haña pa hasi su trabou, punto. Anto tur e asuntu di no ta belasting e ta e tin ku bai via di kaha di gobièrnu anto tur ta pa Selikor mester kita kita afó. Ta un diskushon ku ta stanka e trabounan di Selikor pasobra e trabounan ta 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 planiá di tal manera ku ta tur e 35 florin mester. Es mas, e 35 florin no ta yega pa nos hasi tur nos servisionan, ke men di e ta yega nèt pa lokual ku e ta supos di ta, es desir, kubri e gastunan pa rekogé shushi di kas. Anto nos ta bisa na Selikor kinan nos ta asta dun'é un dimenshon mas tantu, nos ta rekogé shushi di kas i shushi gròf pa e 35 florin. Pero ainda bo tin gastunan manera mi a kaba menshoná aworati, e limpiesa den bario, e limpiesa riba kareteranan prinsipal, e barimento den Punda i otro banda, e rekogimentu di bestia morto, nos tin ku run un landfill. Ke men di ta gastunan enorme ku no ta nos no ta haña supsidio pa nan, anto ku ta kada usuario mester paga. Awor ya, nos a kai den un diskushon pa años. Kuantu aña kaba? Kuantu aña kaba e koki tin? Ba, e e e palabrashon a start for di aña diesnuebe noventa i seis ku nos a kuminsá duna servisio komo kompania. Anto e palabrashon ta ku Selikor ta duna su presupuesto, e ta hasi e trabou, e ta haña un voorschot, anto na fin di aña nos ta hasi kuenta, Selikor ta haña sobrá. E palabrashon a kana bon, pero e último nuebe pa dies añanan no tin kumplimentu di parti di gobièrnu pa lokual ta e e eindafrekening. E voorschot ei, pero e eindafrekening pa nos kaba di sera e e e buraku no ta bini. Anto esei a pone ari ku e debe a akumulá di tal manera ku Selikor a bisa no, nos no por sigui schiet voor i sigui prefinansiá henter e operashon. Awor, awor Wesley, lo, loke ta straña mi anto, na mi, na mi, na mi basea base di un komentario ku tin akinan, pasobra ta manera ku Selikor ta kumpli ke konan ki un ora si, un ora no. Un hende ta bisa ki nan ora la reina ta bai Kòrsou si ta kore limpia. E, e ta manera e persepshon ei ta biba ku no tin e sèn, pero ora ku tin un hende di òf ora tin algu grandi asin na Kòrsou, e ora ei si tin tin fondo pa limpia. E persepshon aki bo por komprendele? No, mi no por komprendele. Dikon? Pasobra limpiesa ta un kos kontinuo. Limpiesa no ta un kos ku bo bisa awor ki si masié anto awero no. Bo mes tin un situashon, por ehèmpel, na bo kas, dor ku bo ta biba, bo ta hasi uso di e lokalidat, te dor ku bo limpi'é el mes, mañan Dios ke, bo tin ku bolbe limpi'é atrobe. Pero ta un un akshon kontinuo e ta pa bo si bo ke tene bo ambiente limpi konstantemente. Awor, si dado momento bo no tin e fondonan pa hasiel optimal konstantemente tur dia manera e mester ta, anto bo ta bai parti e medionan den e, ban bisa, urgensianan ku bo tin òf den e prioridatnan ku bo tin òf den un sorto di beurt, beurt pa esun aki awe, beurt pa e otro mañan, anto na totalidat bo hasi di tur un tiki. Anto esei nos a bin haña nos ta hasi último añanan ku e medionan no ta yega. Ora nos a haña nos obligá na kuminsá plama, bisa e bario aki si awe, anto e otro bario mañan. E aña aki nos ta hasi e kayanan prinsipal na parti pariba, otro aña nos ta hasi esnan parti pabou. Anto podisé pa kasualidat na momento ku tin un aktividat grandi, ora nos ta konsentrá A podisé e medionan ku nos tin pa nos en todo kaso kubri rondó di e aktividat ei pa asina ku nos por hasi aktividat den un ambiente limpi. Pero esei no ta no ta e maneho optimal ku bo ke. Loke bo ke ta ku tur aña bo por hasi tur kaminda. Mesun bon of mas mihó mes ke aña promé, pero nos tin ku biba ku e realidat tambe i nos tambe ta dependé di entradanan ku nos ta haña. Sí, sí, e ta manda mi algun detaye ku nos ta bai muchu leu enanan. Nan mi wak un pregunta di den e live programa. Tin barku ku ta piki tur outo bieu for di bes pa resiklá na Merka. Kon kas, nan mi pone kinan Kòrsou, ta pará? Ta algu ku nos tambe lo por hasi, bo ta kere? Osea, pa kasualidat, nèt outo bieu no ta un problema grandi pasobra nos tin un kompania kinan ku ta shred e outo bieunan aki. Bèrdat, si. Traha metal chikitu di nan, anto ta eksportá nan pa fabrikanan. Pa traha si tela Kòrsou i bou nan. Exacto. Sí, mi ta kòrd'é pasobra ta mi mi promé mi promé artíkulo ku mi a skibi na Extra nèt dia nan a tira atrako na lugá einan. Oh, Mi konosé, well, sí, sí. sí, sí. Ta Sí, basta aña nan tin kaba. operashon moderno, grandi, Mhm. basta aña kaba. Sí, sí. Anto nos tin un akuerdo ku nan ku nan ta keda duna Selikor e servisio ei, anto nos ta finansiá tambe parti di e gastunan ku ta mará e Oké, servisio. oké. Bueno, esei, esei kasualidat ta bon kubrí. Huntu Mhm. kuné nos ta probechá tambe ora di manda otro materialnan manera fishidel bieu, wasmashin, kosnan di metal tambe ta bai huntu ku e autonan. Ta p'esei mes nos por aseptá e materialnan aki separá na e stashon di transbordo òf na landfill pa asina nos resiklá nan. Ok. Puntra ki dia ta stòp di dera shushi kontaminá suela na Malpais? Komo ta mira esaki? Bon, si nos stop di tir'é na Malpais, nos ta tin di kuminsá tir'é otro kaminda. Anto mi ta kere ku loke ku nos awor aki tin ku hasi ta en bèrdat yega na un área kaminda ku e shushi kontaminá ei ta bai un kaminda ku e no ta sigui hasi daño òf su chèns pa hasi daño pafó di e kaminda ku a pone ei ta chikitu. Awor aki nos tin Malpais komo e lugá kaminda nos ta konsentrá i nos ta monitoriá pa wak si tin shushi kontaminá. Anto dado kaso nos ta en bèrdat tin ku invertí den mas material di prevenshon pa asina ku si akaso mes tin shushi kontaminá ku nos ta depositá nan di tal manera ku nan no por sigui plama bai otro kaminda. Pero no ta asina ku nos tin un planta pa prosesá shushi kontaminá. Antes tabata tin tatin un mashin di kima na landfill tòg? E ta den funshon ainda? E fòrnu? Si tin ainda. Nos ta kima, nos ta kima tur shushi ku nos ta yama shushi spesial. Esakinan ta shushi di hospital, shushinan tiki kímiko, shushinan kontaminá ku zeta. Eseinan nos por kima i nos ta kima tambe dokumentonan konfidensial, produktonan ku a wòrdu konfiská. Eseinan ta eseinan ta wòrdu kimá en bes di di landfill. Sí, ok. Nan mi wak un pregunta mas ku mi ta tin aworatu nan. Ah sí, e asuntu di heavy equipment. Nos tabata tin meneer Gerard djadumingu den programa aki nan, si le kos nomber kai masha hopi mes, esei ta motibu ku mi a ku mi a aserká bo tambe, pasobra mi ta haña ku ta bon pa nos tin e balansa. Pero heavy equipment ta, ta nan tin, nan mi bisa nan tin un tiki miedo awoki paso tur hende sa ku tin un bèrdat ku tin tirament di shushi tur kaminda. Awor Minister Cooper a a anunsiá ku ta bai kuminsá kontrolá handhaaf full riba esaki. Ta bai duna e e e trucknan pisá aki un trato kaminda ku nan por bin tira tur tipo di shushi tòg na landfill paso nan ta splika ku ta difísil pa nan por tira tur kos ku nan kue for di kalkun konstrukshon òf kalkun kas difísil pa nan tira esaki na landfill pasobra bibia nan ta bruá den otro nan no ta separá i e kos ta difísil pa nan por siña e ta sali hopi sèn tambe. Kon abo ta mira maneho aki próksimamente? Wak, ta un kos ku dado momento nos tin años ta papiando ku e organisashon ei, anto ku ratu ratu e diskushon ta bolbe bini ariba atrobe, pero wak bo no por, nan ta bisa bo no por tapa solo si ku un dede no. Nos tin un landfill, E landfill tin su gastunan kuné, anto en bèrdat nos tin ku kobra pa por tene e landfill na nivel anto pa prosesá e shushi. Mi ta komprondé ku di tur e shushinan ku ta bin landfill tin kategoria di shushinan ku ta ku tin peso, anto si bo ta kobra pa peso ta nifiká ku e montante ku bo tin ku paga ta hopi. Hopi bia e e asosiashon di transportadó ei no ta nan mes tin e shushi ku nan ta transport'é pa hende. Anto ri nos a yega na sierto areglonan ku nan ku ta hasi mas fásil pa nan por, por ehèmpel, Identifiká ta ken ta e doño di e shubushi anto ku e hende ku tin ku paga sea direktamente na Selikor òf indirektamente via di e transportadó pero al final ta esun ku tin e shubushi te ta paga. Eseinan ta kuestion di registrashon anto ku dado momento bo por tene bon bon legalmente reglá pa e kos un bira un diskushon ku no un ta mi shubushi òf un ta mi a manda bai bash'é etcetera. Anto einan nos a nos a diseñá formularionan ku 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 a bisa eksigensianan pa identifiká e hendenan anto esei ya bon bon ta skap'é. Di otro un banda nos ta bon konsiente ku netamente pa e asuntu di peso Nos por bin ku alternativa di tal manera ku si dado momento e lokal bo ta trese na na landfill ei ta materialnan ku nos por usa bek, nos no ta kobra bo. Bo ta bo ta gewoon basha nan por nada, pero e material mester kumpli si ku sierto eksigensianan pa nos bisa wèl di oke ta material útil bo trese. Anto aki mi ta papia riba kos ta manera ora bo basha un kas abou. Bo basha un kas abou, e material ku bo ta basha abou ta konsistí di beton, pero e konsistí tambe di palu, pode ser eternit. Anto, si bo logra òf hasi un tiki esfuerso di bini ku e beton apart, ku ta ku ta esun ku tin mas peso, e beton ei nos por us'el bèk, nos ta laga bo bash'é un kaminda separá, anto nos no ta kobra bo nada. Pero si bo ta haña ku bo ta bini ku e beton, anto e banda bo ta tin un par di saki shushi tambe, bo pasa piki un par di saku mas di bisiña, anto tur kos ta bruá dor di otro. Anto nos tin konsiderá henter bo karga komo shushi. Anto material ku nos por usa mas pasobra e ta kontaminá, e tin shushi den dje, anto e tin wòrdu prosesá manera tur shushi ta wòrdu prosesá. Anto ora si nos ta kobra bo, Anto e riba bo peso of bo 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 suma ku bo tin ku paga ta supstansial. Pero ta e pensamentu kaminda ku nos ta duna alternativa, pero pa yega na e alternativa ei e ta eksigí pa hasi tiki esfuerso, e ta eksigí tiki mas splikashon, e ta eksigí sierto pre pre tratamentu promé ku bo yega na porta di landfill. Eseinan e organisashonnan di transportadónan mester ta habrí pa nan por hasiel i no buska mesora na alternativanan mas fásil i asta purba na hustifiká ku bashamentu shushi den mondi ta ta indispensabel pasobra si no nan tin ku paga hopi sèn na landfill. E lógika ei ami no por mir'é. Nan mi hasi lastu dos preguntanan. Unda Selikor ta atendé ku asbèst? Na landfill nos tin un area special cu momento cu nos sa cu ta asbest tin, e ta wordo deposita den e area ey y e ta wordo tapa mesora cu tera di tal manera cu otro usuarionan no ta drenta den contacto cu e asbest. Ok, ok, si e forma cu ta tende den landfill ta sinti cune. Señor Kook, manera bo a menciona ahora di primicia, la den, segun nos ta bezig aki nan, no, no, prome ku nos bai pe ultimo, ultimo pregunta, no. Dentro di asuntu di koho aki, bosnan komo, komo fundashon di gobièrnu, mi ta kere boso tambe tuma nota ku ta intenshon ku koho lo por hasi doorlichting den fundashonnan di gobièrnu. Abo ta mira esaki komo un problema òf bo ta bisa ku tin espasio pa esaki? Wak, doorlichting, kòntròl, estudionan pa ta mas efisiente, eseinan semper nos a usa nan, hasi nan, nos no ta strañá na esei so, nos ta ta p'esei mes a bisa bo rati komo un kompania responsabel bo tin mester di tin un bon registrashon di informashon, ya ori a base di informashonnan ei bo por analisá bo operashon, anto bo por tambe duna ban bisa Sea ta konsehonan òf adaptá bo bo organisashon basá riba sifra, basá riba facts, no loke ku hende ta kere òf loke ku hende tin deseo di dje. Anto si ta esei ta koho, si koho ta yuda nos wak nos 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 bedrijfsvoering, anto si e ta bin ku sugerensianan pa nos ta mihó ku e dia promé, nos no tin niun problema ku esei. Loke si nos tin problema kuné ta dado momento ku si no ta na interes di pais of si no ta na interes di e kompania, bo ta yaba ku instrukshonnan of direkshonnan ku bo ta wòrdu obligá pa hasi pasobra tin otro interes aheno of tin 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 un power play tumando lugá pasobra ku ya nos bisa esaki baña sèn awèl bo tin ku kumpli anto i maske e no ta na bo interes bo tin ku kumpli tòg. Eseinan nos no ta nos no ta aseptá nan i. Sigur komo direktor dje kompania ami ta bienestar di Selikor ami tin ku wak. Si, mi a komprende bo. Na mi puntra be hopi kòrtiku promé ku nos finalisá, abo tambe a hasi apelashon pa bai ku VVU? Bo, bo mi ke mendi, bo por verwacht ku mi tin ku buska un primisia. E primisia ku ami ke. Mi sa komo ta yama e VVU si òf no, pero en todo kaso dia diesshete yüni mi ta kumpli sesenta aña, anto mi tin un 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 kontrakt ku ta bisa ku na momento mi hasi sesenta aña mi mi a yega edat di bai ku penshun. Ok. Ken ta bira bo vervolger? CT kaba? Esei lo ta e siguiente premisa ku lo bo haña otro bia ku bo entrevistá mi. Ok, ok, ok. Ke mende nos por nos por tene ranan ku Wesley Kook ta pendiente pa um, bisa bako penshun na edad di 60 aña. Esei ta idea, si. Korekto. Si pidi bo pa keda un ratu mas, lo bo keda? E ta depende di diferente aspekto. Tin di nan ta kosnan tiki personal ku mi tin ku kaba di tuma desishon riba nan. Pero en bèrdat e dianan aki tin nos bisa afwegingennan ta tumando lugá pa yega na un desishon definitivo. Ok, ok. Interesante pa wak. Bon, voor, bon idee ta no? Bon, que me di, nos lo que papi dice licor, no di. Ma como te, no, no me creen como un buen periodista mi mester así así. Una vez por te. Bota bom di, bota bom di. Sí, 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 sí. Wesley, masha danki mes ku ba ba traha un tiki tempo pa nos y nos sa kon druk bo ta. Manera mi a bisa bo lo mi ke keda entrevista boso mas biaha durante di e aña aki pasobra mi ta kere ku si bèrdat gobièrnu a proklamá e aña aki komo aña di limpiesa. Nan pa mi ta masha franko mes, mi ta bisa kos aki ku un tiki doló na kurason pero for di despues di rueda di prensa mi no a mira minister mas ku tres biaha den publisidat, mi no a mira nada mas relashoná ku e aña di limpiesa aki. Anto p'esei ami di ora mi ora mi a tende Selikor su nòmber asina tantu den programa mi di epa Laga ami si duna e espasio na bosnan pa ban papia over di limpiesa. Nos tin ku sigui papia mas riba konsientisá nos hendenan pa tene lugá limpi paso ami ta kansá, mi ta leu for Kòrsou pero mi tin sigur ku si awor aki mi bai den e bario di Brievengat, mi bai dilanti di sentro di bario di Brievengat, mi ta haña hopi baki fon bentá ku ta bula for di e chines overkant ei. bai nan. Anto mi ta cansá dje con e. Mi a menciona cu minister den den programa akinan con antes aña na extra mi tabata traha como reportero riba caya ora cos ta slow mi ta bai patras di Festival Center, mi ta bai patras di Citec, mi ta bai overkant di cas di Anthony Godet patras i mi ta bai na Seri Papaya na Pi Seru semper tin noticia pasobra semper bai tin shushi. Bosan ta limpia awe despues un siman dos siman tin shushi atrobe. Anto bo ta pone front page. Ja, ese ma si ma bisa nan tambe, si ma bisa nan front page esei nan ta bai standaard tambe ora ei. Esei, ora bo mira nan front page, ta pasa un noticia lo slow. Si, no, permiti mi tog si una bes pa menciona e e e topico aki relata na aña di di limpieza. Wak, di mes manera mi a splica, e limpieza bo no tin cu wak solamente e cup cu e bottle anto e pikimentu. Eseinan ta den preparashon i nos lo hasi esei tambe, pero minister a duna un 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 start pa nos ban entamá un proseso largu di kana kaminda naturalmente lo bo mira e akshonnan di limpiesa, pero nos tin ku bai konsentrá e aña aki hopi riba e parti di informashon kaminda ku hendenan ta bira konsiente ku okey Bèrdat, ta shushi. Nos ta limpi'é, pero ke bo si abo tambe stòp di tira shushi riba kaya? Ke bo si abo stòp di, en bes di duna silikòr e kolchon òf e e wasmashin òf e e fishadèl ku bo no ta usa mas ei, bo no ta sak'é pafó pa silikòr bin te na bo kas bin ku e, pero bo ta hink'é den un pikòp òf duna un bisiña ku tin un pikòp pa e kore den mondi bai bent'el. Sí. Ta klòp tò. P'e nos ta bin te na bo gas bin ku el, bo no ta hasi uso di e servisio, pero bo ta bai si den mondi bai bentere pa shusha e lugá. Sí. Òf bo ta bebe un bòter di limonada òf di serbes, anto ora e bòter kaba òf ora e bibida kaba, bo ta baha bo glas òf bo ta saka bo man pafó, anto bo ta zwaai den mondi riba kaya. Hasi kiko? P'e mesun kos ei bo ta tene huntu ku bo, ora bo ya gas bo ta invent'é den bo kliko tò. Korekto, korekto. Pone den bo mannan di outo ei. Anto si nan Anto si nan ta e mensahenan ku mas lo bo bai tende e aña aki, anto ku mas nos eri lo mustra riba kon otro si por, kon e. ta awor aki, lamentablemente. Anto den esei mi tin un bisa, nos tin ku keda enfatisá si ku un ta tur hende ta komportá malu ku shushi, un ta tur hende ta hiba shushi den mondi, un kantidat grandi di shushi ta bini na landfill kaminda e mester ta, pero tin un un persentahe tòg si di alrededor di dies pa 20% di shushi ku no ta yega landfill. Nan ta bai mondi of ku ta benta nan den mondi of ta lag'é gewoon riba kurá. Anto e e e 20% ei tin nos atenshon awor aki. M'a komprendé bo, m'a komprendé bo. Ok. Ban spera ku nos hendenan kuminsá koperá pasobra mas limpio pais ta mas mihó pa nos mes. Anto si nos lo biba riba un isla muchu mas dushi e ora ei. Wesley, masha danki mes pa bo tempu. Nos a djis bula sinku minuut over di e ora si, pero nos bai, pero danki ku bo a duna nos e entrevista aki. Si, na ordu semper y manera bo bisa, jammer ku nos un por a bai live den bo bisa ku ku kara, ku kamera, etcetera. Pero en todo kaso mi ta live tòg den un programa asina aki. Si, y otro un biaha manera bo a splika bo, mi ta dispuesto pa Prome ku bo kumpli 60, prome ku bo kumpli 60 mi ta bolbe bo drechi. No, por di seta nèt ora mi kumpli 60 mi tin tempu pa sigui entrevista Tambe tin, tambe tin, tambe tin. Ey, danki, te otro un biaha. Bon, bon. Ok, si, chao. Ok, na mi wak nos a serie aki banda nan ta otro si. Shonan, danki ku boso ta huntu ku nos. Nos a kombersá ku Wesley Kook, direktor di Selikor. Un bon kombersashon, dushi, ameno. Mi ta spera ku nos a siña mas i konosé mas di Selikor. Hopi bia nos tur tin reklamo riba funshonalidat di Selikor, pero bo mes por a tene diferente punto ku señor Kook a trese dilanti awe. Manera mi a bisa, nos ta bai keda, nos ta bai keda entrevistá señor Kook i Selikor. Mi tin buska kontakto ku Shudeska de Palm hopi aña sin papia kuné. Ku ta bosero di Selikor pasobra nos lo ke kontribuí sigur den henter e trayektoria pa hasi Kòrsou mas limpi paso mas limpi e isla ta mas dushi nos tur ta sigur ora nos papia di Kòrsou. Na mi wak un rato asina aki m'a mira komentarionan ku mi no por a pasa den nan m'a mira otronan tambe ku konsientemente mi no a pasa den nan anto mi ta spera ku bosan ta bon informá. Kòrda bon mañan ku Dios ke nos ta topa kuator dje tardi di Hulanda. 4 or di tardi di Hulanda, ku ta 10 or di Kòrsou. Asina nos ta ban vòlg huntu ku mi, huntu ku bosnan, e tèknische briefing di Coho, ku lo ta mañan ku Dios ke aya den Tweede Kamer, e vaste commissie di Koninkrijksrelatie. Asina nos por siña mas y sa mas den materia di coho. Nos ta papia bibia, pero asunto di un consensus Rijkswet no ta cos cu un dos tres ta tuma lugar. Tin hopi cos tecnico su tras, manera Henry ta bisa cada bes, e ley di coho cada bes cu bo les'é, e ta asina tecnico hinca den otro, cada bes cu bo les'é bo ta haña un otro interpretacion di e ley aki. Ke men di Mañan ku Dios ke ban tende riba e parti tèknis ku lo bai wòrdu spliká den Tweede Kamer. Mi ta spera ku bosan tur lo te huntu ku mi. Mi ta spera bosan lo kompartí e programa aki tambe di forma ku nos hendenan lo por haña esaki mira. E nan mina bo un primisia mas di e siman aki. E siman aki Riba djabièrnè nos ta bai tin trobe e programa di farándula. Mi ta bai tin dos hende huntu ku mi, un kantante i tambe un músiko. Nos ta bai tin Joke Pasial huntu ku Valley Lyrics. Valley ta un kantante m'a komprendé masha masha konosí mes. E tin un kanshon ku mi ta tende masha mes na kas aki nan nan ta kant'el. E tambe lo tin huntu ku nos. Ke men djabièrnè awor bo mester mira riba tres plataforma tur ku tin entrevista ku i tambe di tur un poko. Nos lo presenta bo un programa tremendo pa loke ta trata farandula pa asina nos kana yega riba e dia di 17 di april kaminda ku lo tin e fiesta mes e Talimaras e fiesta dansan ku tin aya na Rotterdam Talimaras a organis'é. Pero tin un kos mas ku mi tin ku bisa bo mi ta Sí, mi ta kere mi ta bisa bo e numashonnan. Nos a anunsiá diferente biaha ku ta bai tin e bazar di dia 2 di yüli, dia di bandera 2 i 3 di yüli, i entretantu nos a risibí aya di bazar, kaminda ántes tabata Zwarte Markt, nos a risibí ku nan a pone esaki riba nan wèpsait, ke men di esnan ku ta interesá pa hasi negoshi einan, bo por subi riba nan wèpsait, kalke kos bo por inbox nos, nos ta manda e link pa bo. Pa bo reserva un stand, un kramp nan ta yam'é aki na Hulanda, bo ta klik riba reserveer meteen, anto aki bo ta yena tur kos pa bo por t'ei presente. Bazaar ta konosí ku miles i miles di hende ta bishitá, nan ta promote por ehèmpel riba nan página di Facebook di 90.000 volgers. Ke men di nan ta un di e sentronan di mas grandi di hasi negoshi aki na Hulanda i nan ta join ku nos, ami huntu ku Tania i tambe otronan ku ta yuda nos den e kaso aki, pa asina organisá Dia di Bandera aki na Hulanda, 2 di yüli, i nos ta aprovechá mesora bai mei ku nan dia 3 di yüli ku ta e djadumingu ku tin mas tantu hende ta bishitá de bazar. Pa solamente 200 euro, maginá bo no ta sèn, 200 euro bo por tin un stand aya na de bazar pa bo bende kos 2 dia largu. Hende ku ta bisa mi ku si, pero ta hopi leu p'e kore, bo ta yuda un hotel den banda i bandanan, bo ta wak un dje hotelnan barata na e Fletcher, elke dje hotelnan ei, bo ta keda pa 40 i piko euro, anto bo ta bin bazar 2 dia largu. Wak riba e website di nan, debazar.nl, anto bo ta mira Dia di Bandera, asina bo ta klik i sigui bai. Si no, riba nos plataforma nos a pone e link aki, mi bo por wak einan tambe. Mi ta spera ku nos yunan di Kòrsou lo reakshoná positivo i lo sali i inskribí nan mes pa hasi negoshi. Ami ta kere den stimulá hende pa hasi negoshi, mi no ta kere hopi den stimulá hende pa bai trapa ningun hende, sino mi ta kere den stimulá hende pa hasi negoshi, dus p'esei ami sigur a join esaki pa asina huntu ku Tania i tambe De Bazar i otronan nos mustra ku nos yu di Kòrsou tambe por hasi negoshi. Ku esaki mi ta yama bo danki tabata huntu ku nos i laga nos bisa te mañan ku Dios ke òf mihó bisa ku Dios su poder.